Sini ma binikai jengno kalangoi. Hi guys, dini hingkai jeng berene ongkorka haksalo thangna hine ongkola kya puja nainani. Hingkai norong nobo share khanya hine vlog star khake ang tabo. Hingkai nobo mini horo berai mani obo hingkai boro berai nai jeng joto share khanya norong kisa joya sak nai tongni vlog no. Hingkai nai di borok bang mani chini yango busuk borok bang asuke borok bang kha. Asta himna si lama kurikha asuke borok bango hingkai norok kisa choya sak nai tongni hingkai ang hingkai ama hai dress kanjak engko dark chocolate color ni ani busakai purple color ni dress no jaga nai thoma negri gate dong nai thoma ni oro kai je borok bir habu jimali ase hingkai hamang no nai hingkai takala sukma durga nai thoma ni takala ni ma durga ba sukke nai thujak suka ang ai kobor sai ma tongo nai asukai nai thokwa ma durga rok busung nai thugui tongkhana di elo hingkai pura inko rok se busung nai thongmani angle kobor sai ma tongo asukai awka mondir habai nai gana song ero asuk borok koroi busung nai thongnai di ani ukulung ni abo tui klai rijak pura ingko khaioi hingkai ang kisa abo ani ingko khaioi video tisai namani yang ta kesa jagao nai kana হ্যাঁ মন্দিরে বানাই কেন সকলের সামনে উপস্থাপন করবেন আমাদের পরিবার তথা যুব সমাজ পরিবারের সদস্য কবিতার নাম কন্যাশ্র আশা করি আপনাদের নমস্কার মল্লিকা সেনগুপ্তের লেখায় কবিতা সুরক্ষা শরীর করবে মন না আমার দুর্গা গঙ্গার মেয়ে আমার দুর্গা দুর্গা মেধা পাতিকার চিত্তা শীতলা বাজেরা আমার দুর্গা মেয়ে মা তুঝে সালাম মা তুঝে সালাম Sirong lai Inung ya video abo khai nogo phirok lai ka song hingkai phirok lai mani rok pai phirok lai ka ta hingkai onek jaga nukliya borok bini bagai hingkai oro hingkai nai chini ramar bazar sopai ka hingkai pura police rok ingko gari bai phaio jani monda thungnai romna bagai hingkai borok ni bag rok joto tulang pai rok kha mangana oino gari bai phaio ko passenger gari bai passenger gari bai phai tulang Mia orang bertunggu
sari kaham guys hingkai tabuk hingkai जों chini rawal bazaro sokpaijak busuk borok bang naga di chini bazaro pujani last day hingkai busuk borok bang boro ni borok khai kono saimia pura ma durga thana naikha hini nainani bagui joto khaibiyo chungo khaika naina hinui hingkai tini normo bo share khaina ani kisa video jagui kha naiti borok bang manio ma asike borok kebang তাই সাইছে লাভ করিখা হিমনা সে লামা করিখা আজকে বড় বাঙা তিনি লাস্ট দিন ফানসে আগে রগ আসুক বাঙিয়া তিনি খেতাম আসুক বড় বাঙা সাইছে মানে আর ডান্স খাইলেও হিংকা কি সাউন্ড কম খাই রেখা কপিরাইট অকলায়া নহিনে হিংকাই অব মা দুর্গান ইনকনানি সেকাং কিসা ডান্স খালাইলাকে তা জেরাই রং মিলিয়ে অকরা রং যত মিলিয়ে মোসালাইয়া হিংকাই mano tikhlana naikha tabuk hingkai joto musabai tabukai mano tikhlai tabuk tilangnai ta tilangnani bagui ready gari rok tabuk tui fegai ko gari tui tabuk ongko gari o box hawui tikhlai kisa musalai tilang thanjinai ta kai asungna norok kisa soya sak naidi Lo que tenga más que le queda 타가도 못 다. 이틀랑 봐야 그냥 다. 잠깐만. 뭐랄까. 타. Ông ta cũng là cầm lăng